E vwala, topik konversasyon, medam e mesye, ozordi bomaten, nou konnen i annan bokou bann dimoun ki pe pas lenformasyon pour ed e asiste, i annan de zenn an partikilye. Me ozordi nou pou adres enn, e sa se Vikesh Figaro, ki son paran e son zanmi e lafanmir antye, zot pe fer zot mye pour fer bann aktivite e bann diferan levennman pour raise funds pour son bann loperasyon medikal ki i bezwen fer pour zisteman ed sa zenn pour retourn li an bonn sante, i kapab servi son diferan parti son lekor, kot nou pou koz en pti pe lo la. Son manmi pou donn nou en pti pe lenformasyon. Ozordi bomaten, mon annan gran plezir, son paran i la avek nou ozordi, nou fer zot lev en pti pe granmaten ozordi pour vin koz avek nou. Mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek manmi Vikesh Figaro. Miss Janice, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi, ou menm? Mon pa'n lev ou boner ozordi, non? En pti pe boner? Wi, en pe. En pti pe, pa tro, ou reste dan pre ek lavil? Non, reste dan Misère. La, oh, la ki sa letan vann swet pe antre, i en pti pe fer fre laba anler. La pour le moman, wi. La pour le moman, wi. Zot in ganny bokou lapli an se moman? Pa vreman. Selman lapli mon lopital, mon pa pou tro konn zot kondisyon la. Wi, mon kapab konpran. E osi avek nou, en lot dimoun ki lo nou lasenn ozordi dan topik konversasyon, se Robin. Robin, bonzour, konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Ou byen? Pa mal. Ou lev pli boner ki Miss Janice, ouswa en pti pe pli tar? Pli boner akoz louvraz ki mon fer. OK, all right. Boner, byen, bann dimoun granmaten sa, konmsi. Ya, akoz travay lo delo sale avek touris, so, wi, ou bezwen lev sa granmaten pour prepar zot ti kafe, pour zot enjoy the sunset, ou kapab dir. Zot, wi, tousala. Me selman la ki sa vann swet, i en pti pe problenm. Non, nou'n abitye. Ou'n abitye? Ya. Ki pli kantite letan zot, sorry, Miss Janice, mon pe vey son aksyon la, en. Ki pli kantite letan, Robin, ou'n pas lo lanmer? Pli gran trip ki nou'n ale, 4 mwan, 3 mwan. 4 mwan, 3 mwan? Outer island. Savedir ou'n fer island hopping, parey nou dir sa, bann diferan zil? Yes. Apre, nou'n sorti Sesel pour al Kenya. Ah. Robin, mon annan en kestyon pour ou. Eski ou'n pas, konbyen zil ki ou'n nobou pase dan Sesel? Zis Astove avek Providence ki mon pa'n zanmen ale. Wow. En? I annan bann ki vreman, vreman lucky isi Sesel ki ganny sans pase. E sirman lanmer i en landrwa kot ou apresye bokou, mon prezimen. Yes, definitely. I en dimoun trankil, Miss Janice? Wi. I trankil, li, en? Wi. Mon remarke bann dimoun trankil kontan lanmer, en? Zot kontan sa letan pour perdi en pti gin dan losean. Bon, pou ganny difikilte ek li ler i vin lo later? Non, pa vreman. Non? Non. I kapab cope avek son, wi. Selman tanzantan i dir wi, i al en kou. Wi. Mon bezwen aksepte. Miss Janice, be ou, dan lakour, parey dan bomaten, mon anvi vey en pti pe ou zaksyon. Me nou konmans nou lazournen. OK, mon annan, parey, mon annan Vikesh. Wi. Mon bezwen okip zanfan, mon annan ankor de ki ankor anba laz. Wi. Mon bezwen okip zot pour zot al lekol, apre mwan osi mon bezwen depese pour mwan al travay. Ah, travay. OK. E konman ou konmans ou lazournen? En pti dite, en pti kafe, en pti delo, ki mannyer? Mon pa pran breakfast dan bomaten, mon. Ou pa pran breakfast? Byen rar. Mon'n fini ganny sa labitid. Mon pa kapab. Me ki ler ou tous en pti keksoz dan lazournen? I tou depan. Kekfwa dan lazournen, kekfwa apepre dan 8, 9 er, 10 er, an montan koumsa. Kekfwa en pti keksoz koumsa, en pti keksoz pour manze, me ta pa asize pour bwar dite. Pa, oh, i pa kontan dite. Be mon prezimen, Robin i bwar tou dite dan lakour. Kafe. Ah, Robin, very good. Robin, en pti tas kafe. Ki mannyer ou pran ou kafe, sere, nwar, dile, disik, ki mannyer i ete? Nwar. Nwar? Ah, OK. All right. Savedir nou kapab annan en live avek Robin. Alor, nou kontinyen konversasyon. Ozordi bomaten, nou pe koz en pti pe lo sitiasyon, kondisyon Vikesh. Janice, Miss Janice, ki mannyer i ete an se moman? OK, Vikesh an se moman la, i ase stab. OK. I OK, me selman i ankor still annan en pe douler. I annan letan ki pou bezwen pran son piki pour douler. OK. OK, apre, li menm li ase OK, i annan son letan ki leve dan son good mood, i annan son letan ki dan son, konnen, en pti pe mosad, nou kapab konpran. Wi, wi, wi. Me selman apard sa, i annan son letan ki ou pou vini, ou pou war li egeye, ozordi i anvi zwe, i anvi riye, ou konnen. Wi. Me selman kanmenm, tousala, kekfwa i lo kote leta lespri osi. Kekfwa i zwe en pti gin lo son leta lespri, like, parey letan ou pou vini, parey ou sorti travay, ou pou war li pe riye, oubyen i anvi riye en kou, oubyen i anvi koz en kou. I annan letan ou pou vini, ou pou war li trankil. La i fer mal la, ou konnen la, i pa bon la ozordi la. E ou konman en manman, definitivman, ou bezwen, annan sa fason, ou konn ou zanfan, ou santi parfwa san li bezwen dir ou, en? Wi, wi, wi. Ou fini war, li menm li en ler i vini dir mwan ozordi pa bon la. E Robin, mon konnen avek sa bann sanzman lemosyon, nou bezwen annan son kapris osi dan lopital. Me selman i pe adapte dan son sitiasyon, eventually pou bezwen, you know, son bann prosesis medikal ki pou bezwen fer. Me selman, an se moman, i pe adapte? Ya, bokou. Wi? Ya, selman parey Vigesh li menm li, ler mon ti zwenn Janice, annefe, i annan en msye ki non Ralph, mon krwar zot tou nou konn li, en pti pe popiler, Mahé. Wi. I ti mansyonn papa Vigesh, anyway, boper, papa, it's the same thing. Wi. Me selman mon la, dan son lavi, mon remersi Bondye, mon pa'n give up pandan sa 5 mwan ki mon'n la ek li pour sa aksidan Vigesh. Wi. Mon krwar nou annan 6 an, 7 an ansanm. Wi. So, mon remersi Bondye pour sa kouraz ki'n donn mwan pour dan son kote, parler mon sov travay, mon konnen zot pe ekout mwan. A, be la la. Mon sov travay zis pour mwan, akoz i annan letan ki nou napa personn pour reste ek li. Wi. Mon bezwen sove, ale al vey li. Wi. I pa fasil, selman Bondye i toultan donn sa kouraz ek lafors. Soutyen lafanmir e zanmi, mon konnen, ler i ariv, sa ki mon kontan avek Seselwa, se ler i ariv en maler, nou rasanble kanmarad. Eski ou santi sa in leka pour ou, Miss Janice? Wi. En bon pe sipor lo kote fanmir, sirtou son bann dalon lekol, parey letan i ti ICU, preski dan bon pe zot ti vin kot li pour vin get li. Kanmenm Miss Annette ti pe dir, fodre zis de dimoun, pa les en ta dimoun antre. Konmsi mon'n les zot ganny sa sans pour zot vin get li. Menm kanmenm in antre dan ward, mon pa'n war konmsi i annan sa dimoun ki dir, be mon pa pou vin ditou. Konmsi ou'n war i annan sa fanmir, kanmenm i annan ki pa vini, me selman i annan ki call. Ya. Sipor fanmir, zanmi i annan bokou. E mon konnen sipor zanmi i en realite akoz nou'n war bann diferan fasilite ki pe ganny organize pour Vikesh. Annou koz en pti pe lo ki egzakteman pe ganny fer. Mon'n war de kont, mon krwar, si mon pa tronpe, lo en poster. Wi. So, zis pour eksplik bann dimoun petet dan lakour ki pare pour ede, en, finansyerman pour Vikesh kapab travel pour al fer son bann prosedir medikal. Annou premyerman koz lo kwa ki neseser pour Vikesh. Mon konnen si Msye Robin ouswa Miss Janice? OK, pour Vikesh, li, li menm li, i anvi leve pour marse. OK. I anvi retourn travay. I kontan son lanmen, annefe, travay ansanm ek Robin, i anvi leve pour li marse. OK. Sa son pli gro problenm. Konmsi en ler kanmenm i pa dir ou, me selman en ler i sa pe dir ou konmsi i anvi leve pour li marse, akoz pour le moman sa kote li pye drwat pa pe fonksyonnen. OK. I pa kapab marse, so i bedridden, tou keksoz nou pou bezwen fer ek li lo lili. OK. E an se moman, mon war, parey mon'n dir pli boner, i annan sa poster ki'n ganny fer. Wi. I annan de kont ki'n ganny ouver. Si mon pa tronpe, enn pour MC. Enn pour mwan. Enn pour, wi. I ABSA, apre pour Vikesh, i Nouvobanq. I Nouvobanq. Savedir, sa, okenn donasyon ki dimoun i fer, zot kapab fer li dan sa kont. Wi, wi. OK. E petet dimoun ki pou demande, be nou pe fer en fon medikal, pour ki rezon ki nou pe fer fundraising, eskize? OK. Pour Vikesh, kote mannyer ki son aksidan in vini, tou son domaz in ganny lo son kote drwat. Wi. So, sa bout anler, zot in fini fer grafting isi. OK. OK, i pe geri, i pe al ase byen. Wi. Me selman kote son deryer, sorry, mon pe dir sa, i napa ditou. I napa en kote deryer. OK. OK. So, lo bann konmansman, ti annan sa lezo ki ti kot son lipye la, ti'n dezwenn. Wi. La, mannyer zot in aranze, zot in met feray, zot in remet li dan son plas, i OK. Me selman pour sa deryer li menm, li en problenm. Akoz i pa pe kapab asize parey mwan ek ou. OK. OK. Sa i enn, nou pou bezwen get sa. Apre, i annan son hip. I annan son hip, pou bezwen fer sa hip, pou bezwen aranz son hip, akoz i annan en bout letan son hip, letan in ganny trennen lo semen, vi ki i meg, i annan en bout son hip in ale. Apre, lo kote son lipye li menm, i pa kapab debout. Sa lipye i vir tou lo kote gos konmsi. Prezan, i pou bezwen en dimoun pou ed li pou kapab debout. So, parey debout ek asize, i en keksoz ki pe fer, mon kapab dir mwens, akoz son deryer, parey nou, nou pa pou santi, me parey son deryer li menm li, i pa pe kapab asize bokou letan. Wi. Parey ou pou met li dan en wheelchair pou ale en pti kou, apre ou pou konmans tann li pe dir ou, tir li konmsi, be remet li lo son lili. Wi. E mon prezimen, sirtou si ou'n dir mwan i en dimoun ki travay avek Robin lo lanmer, mon prezimen i en dimoun vreman aktiv, Robin. Well, Vigesh i en garson ki aktiv, nou tou nou konn li dan travay. Wi. I sad, me selman mon pe toultan donn li kouraz ki you gonna be back at sea again. Parfwa nou koz bokou nou de, ler manman pa la. Wi. I dir ek mwan i ti byen. Miss Janice pa pou demann ou ki in dir la, en, sa i Robin avek Vikesh. Konmsi i dir ek mwan i ti byen, i ti pe marse, mon dir ek li pa dekouraze, nek Bondye anler. Konnen ou bezwen donn li sa sipor. Definitivman. Selman tou dimoun i mank li dan travay, sirtou pour son laz, kot zil ki li in arive, mwan mon pa ankor arive. Ah, ou le dir mwan konmsi dan sa de ki ou pa'n ale, li in fini ganny sa saler. Yeah. Manman, Beli Chapley. E ti annan son rev osi dan travay. So mon dir li pa dekouraze, nou la pour donn li sipor. E i ankor zenn, en? Wi. Ki laz i annan? 20 an. 20 an, i ankor zenn, e i ankor for. Wi. E si nou kapab dir, en dimoun determinen. Wi. En dimoun determinen. Akoz si pe konmans dir ou i anvi leve, savedir i annan sa willpower, parey nou dir. Yeah. I anvi fer en diferans dan son lavi. Alor, Miss Janice, petet pour bann dimoun ki pe demande, be kote, eski pou fer son bann prosesis medikal isi menm, ou sinon i pou al aletranze, en pti pe lo la, silvouple. OK, parey nou, nou pe raise fund pour nou kapab anmenn li aletranze. Wi. I annan, anefe, i annan mon sef lakwizin, sorry, mon travay lakwizin. I pe ed mwan dan sa bann prosesis, apre i annan Madanm Liz Payet osi tou, i pe ed mwan. Mon kapab dir nou an kominikasyon en pti pe preski toulezour. I annan en group dokter ki pare pour travay ek Vikesh. OK. Me selman parey mon'n ganny dir pour dir i pou en pe costly. Mon pa ankor ganny the amount, mon pa kapab zis vini dir i pou ariv tan, me selman the correct amount, akoz zot ankor pe travay lo son ka. Wi. As soon ki mon ganny bann lenformasyon, mon pou les piblik konnen. Vikesh konmsi mon war li, i pou bezwen sa swen spesyalize konmsi. OK. Mon pa dir si zot pa'n fer, mon pou dir mersi pour sa bann dokter ek ners ki'n ed nou pour sa bann letan ki nou'n al lopital. Mersi bokou pour tou keksoz ki zot pe fer pour nou ziska prezan tou. Me selman mon pou war i pou bezwen sa swen spesyalize. OK. Wi. E ki pei nou pe koz lo la, kote nou pe koz lo Sri Lanka. Sri Lanka. Savedir sa group dokter Sri Lanka i pare pour travay avek li. Wi. E zot pe esey elev bann larzan pour kapab fer le neseser pour fer li deplase pour al Sri Lanka pour son bann tretman medikal. Alor, lo kote avyon, eski i kapab pran, parey i annan dimoun pe, eski i kapab pran son avyon normal, ou sinon i bezwen avyon spesyalize? Ki nou pe koz? Pour avyon, wi, i pou kapab, kekfwa mon pa konnen si lo Air Seychelles zot pou kapab fer sa. Si nou pa lo Air Seychelles. Kekfwa kapab annan en pti gin son seat, me selman pa sa upright, akoz i pou asiz en pti kou upright, me apre i pou konmans dir ou konmsi, parey mon pe dir, i pou plen sa deryer fermal. So, mon pa war sa nesesite ki pou bezwen sa avyon medikal. Wi, akoz sa i pou costly. Akoz depi lo premye konmansman, letan i ti'n sorti ICU, mon ti'n deza demann ek dokter si i pou kapab travel, zot ti'n dir mon wi. Wi. Wi, i pou kapab travel. Bon, en dimoun i demande, eski board medikal pe ede dan son ka? Mon'n sey aprose, me pour le moman zot in dir mon non. OK. All right. So, pour zordi bomaten, medam e mesye, nou pe koz avek Miss Janice e Msye Robin ki in vini pour koz en pti pe de lapar zot garson Vikesh, ki an se moman i pe rekipere lopital, me i bezwen bann prosedir medikal pli avanse ki Miss Janice in dir nou, en group dokter Sri Lanka i pare pour travay avek li, pour ed li. E ozordi bomaten, zisteman, se sa ki nou pe fer. Pour ou ki anvi petet fer en donasyon anver tretman medikal Vikesh, ou kapab fer li. I annan de kont ki ou kapab servi pour fer ou donasyon. E sa se enn lo kote Absa e lot i lo kote Nouvo Bank, si mon pa tronpe, Nouvo Bank, ki ou kapab fer ou donasyon ladan. I annan bann, lo rezo sosyal, i annan diferan landrwa kot bann poster pe sirkile, e ou kapab fer le neseser. Nou kapab met sa poster, nou pou met li. Annefe, nou ava servi poster, nou ava met li lo nou status Bonzour Sesel, e ou a kapab ganny akse avek sa lenformasyon pour ou fer ou donasyon lo sa kote. Eski ou annan okenn, akoz letan pa tro neseserman dan nou faver, eski ou annan okenn parol ki ou ti a kontan partaz avek nou bann dimoun ki pe get nou ozordi bomaten, Miss Janice? Mon pou dir tou sa bann dimoun ki pe ed nou dan en fason ou en lot, bann ki call toulezour, ki'n vin parey fanmir, tou manm piblik, tou dimoun, Nou dir zot mersi pour zot led ki zot pe donnen, e Vikesh osi byen apresye, e Kisoun kekfwa li osi nou a kapab war li back lo son lipye ankor. Mersi pour tou. Mon kontan ki Robin pe sakouy son latet. Robin, mon les laparol pour ou, dernyen laparol pour ou, pour ozordi bomaten. OK, bon, lo mon kote, mon pou mansyonn en pe non bann ki'n vin dan mon kote, ki'n ed mwan. Wi. Mon annan bann zanmi ki Praslin, La Digue, ki zot in ed mwan osi. Kot en ler ou bezwen sove dan travay, zis mon sove dan travay, actually. Wi. Pour al anmas bann pti kontribisyon. Me yer, ti annan en madanm 69 an, in fer kado Vigesh, sorry, mon pou nonmen, in fer kado Vigesh 10 000 roupi, i en madanm ki ganny sekirite. Wi. Madanm Irena, apre mon annan menm Jerry Rat, apre mon annan Kimberly Marie, ki pe ed nou pour fer en event pour Vigesh, ki ankor dan process, me selman very soon, nou pou dir zot kan dat, everything, pour sa levennman. Apre osi, tou bann artis ki pe ed nou pour sa event. E sa i pou en show mizikal. Yes. Si mon pe konpran byen, en show mizikal ki pe ganny fer. Wi. E parey in dir, i pou annan son line-up, son bann dimoun, bann artis ki pou partisipe. E eski nou pa ankor ganny dat selman, Miss Janice, en? Nou pa ankor ganny dat. Non. Nou pa ankor ganny dat, me selman i pou tre byento. Me ki paz, eski i annan en paz rezo sosyal ki dimoun i kapab swiv pour ganny sa lenformasyon? Pour le moman, nou pa ankor advertise nanryen, OK, akoz nou ankor pe finaliz bann keksoz, lokasyon kot nou pou fer, apre parey ou pe dir, dat. As soon ki nou sa, nou pou met li an piblik. Definitivman. Alor, si ou pe wonder, i pou annan en show mizikal ki pou fer pour zisteman ede avek koleksyon larzan pour bann prosedir medikal pour Vikesh, en zenn om 20 an ki annan en rev, ki'n partaz avek Robin, e i pou partaz avek nou en zour, ler i retournen, i vini, mon sirman, mon konvenki ki nou pou envit li lo Bonzour Sesel, Miss Janice, fodre ou dir, se nou pou envit li. Wi. Bezwen vin son aksyon, nou bezwen al demann li osi ki kalite i bwar lo bato ler i ale. Nou bezwen fer sir nou konnen ki sa bann zil ki'n ale ki Robin pankor ale. Savedir nou dir zot bonn sans e bon kouraz, en, ki of course zot ganny tou sa kouraz, tou sa pasyans e tou sa determinasyon pour zot kontinyelman fer tou sa ki zot kapab pour zot garson Vikesh. Alor, medam e mesye, ozordi bomaten pour ou ki anvi fer en kontribisyon, sirman ou kapab ganny kontak avek Miss Janice ouswa Robin pour plis lenformasyon. Eski i annan en nimero ki dimoun i kapab call Miss Janice, silvouple? 281 89 82. 281 89 82. La vwala, 281 89 82. E Robin, ou le donn pour ou osi tou, silvouple? 264 48 19. 264 48 19, i sa de nimero ki ou kapab call pour donn, ou ava ganny plis lenformasyon lo ki mannyer si ou anvi fer transfer, ou kapab fer transfer, ou sinon, si parey ou dir, ou kapab call Robin. Robin. Akoz ou pou ganny mwan? I pou ganny ou. Wi. Nou konnen i pou sorti dan travay pour vini. Me selman, silvouple, mon konnen ki nou bezwen osi call Miss Janice osi en pti kou. I ava pase, i ava fer le neseser pour ed zisteman sa garson 20 an ki apel Vikesh, ki anvi retourn travay, i anvi rekonmans son lavi e determinen pour li eksplor tou sa bann posibilite ki lavi i anmennen pour li, pour lefitir. Alor, nou dir li bon kouraz. Petet i pe get nou dan lopital la kot i ete, non? Mon ki pe dormi. Bon, i pe dormi la, nou pa pou kapab lev li. Nou ava les li repoze. Me antretan, pour ou ki anvi fer sa donasyon, medam e mesye, ou kapab fer li lo sa de nimero ki nou'n dir ou. Sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten. Bonzour. Ozordi, zisteman, pour konmans nou progranm, nou'n mont isi, Port Glaud, kot nou zis anfas avek bor lanmer. E dan zarden isi, mon zwenn Msye Flavien Joubert. Msye Joubert i avek nou akoz i pou koz zisteman lo en liv ki in fer sorti, son katriyenm liv, pibliye an 2019, Refugee, A Seychellois Boy's Story. Msye Joubert, rakont nou sa parkour. Bon, Jules, byen zenn, isi Sesel, mon lenspirasyon sete touzour pour ganny en pti sans pour vwayaze. Akoz mon defen manman ti aletranze, mon premye ser ti aletranze, mon dezyenm ser ti aletranze, mon trwazyenm ser ti aletranze. E Sesel isi ti reste mwan, nou de, Madanm Charles, mon krwar zot konn li, ti MNA pour Plaisance, defen, e mon pti frer. E nou de, defen Madanm Charles, tou kou nou ti enspire pour nou fer parey nou bann gran ser avek nou manman pour nou vwayaze. E tre zenn az, mon ti ganny mwan en scholarship ki ti ganny ofer par International Labour Organization e pour al etidye dan en kolez la Cyprus, la Chypre. E sa ti dan boarding school. E la, byensir, mon ti pran lokazyon, mon ti annan 16 an. E mon ti ale dan sa boarding school, e konman en lekol international school, se en lekol tre prestizye, ou kapab dir, menm nou ti reste dan bann apartman tre, tre sofistike, byen. Pour al dezennen, oubyen pour al pran breakfast, oubyen pour al dinen anba dan restoran toulezour, ou bezwen met palto, kravat, sansan ou pa pou antre dan sa restoran. Ou konnen, zot pa ti train ou zis o nivo akademik, zot ti train ou osi o nivo lavi. E letan mon ti laba, mon ti annan bokou bann zanmi, ou kapab dir, tou sort kalite nasyonalite. Me Cyprus ti deza annan en problenm ant bann Turk avek bann Grek. Me dan sa kolez kot mon ti ete, ti annan Turk ek bann Grek, zot ti byen kanmarad. E mwan, mon ti kapab al vizit bann landrwa kot bann Turk i ete, bann landrwa kot bann Grek i ete, mon ti al disko avek bann manrmay, lavi ti vreman, vreman siper. Apre, ki'n arive, pandan lete, nou ti ganny anvoye pour al fer bann work attachment, pour al travay en pti gin lete, parey nou fer tou Lerop. E nou'n ale, nou ti al dan en landrwa, en lavil ki apel Famagusta. Sa lavil ki apel Famagusta, i annan Turk laba, apre i annan Grek osi. Me par kont, ti'n ariv en sitiasyon politik Chypre, kot bann Turkish ti vin invade Cyprus. E sa, sete an 1974. E la kot nou ti vwar nou bann lavi ki ti byen, tre, tre sofistike e byen, vin parey en koshmar, akoz nou ti'n deza dan en landrwa ki ti'n deza ganny kaptire par sa lenvazyon, par bann Turk. E la, tou bann dimoun ti sey sove. E nou, nou ti ganny dir, reste kot nou avek en paviyon blan oubyen en bout sifon blan. E bann Nasyon Ini, bann kask ble, bann United Nations soldiers pou pase, pou pran tou bann dimoun, pou anmenn zot dan bann kan. E la, ti annan diferan nasyonalite, e mwan osi parey. E vre zot ti vini pran nou, met nou dan sa bann transpor United Nations, parey ou vwar lo televizyon. E premyerman, zot ti anmenn nou dan en gran kan, kot ti annan tou sort kalite nasyonalite. E la vreman ti chaos. E la nou pe koz lo en kan refizye. Non, non, premye pa ti en kan refizye. I ti zis en kan, en kan triyaz. OK. E pour al regarde lekel ki pou ganny mete akote, lekel ki pou al dan kan refizye. Me konbyen letan ou ti fer dan sa premye kan? Non, non, sa premye triyaz ti zis pas 3 zour. OK. Pas 3 zour pour triyaz. Prezan, apre triyaz, mwan mon ti ganny mete dan en group. E dan sa group la, zot ti dray nou lo en pti makeshift airport. OK. Dan sa pti makeshift airport, parey mon pe dir ou, i later la, later rouz. Bann gro avyon Hercules ti pe al poze. La, mwan avek de trwa dimoun, nou ti ganny mete dan sa gro avyon Hercules. E la, sa gro avyon Hercules, i bezwen fly anba radar, parski i dan lager. E letan i pe vwayaze, i sekwe. Ou konpran? E la, mon premye leksperyans ki mon ti gannyen, akoz dan sa bann avyon Hercules, napa seat parey dan bann avyon. I dan bann lakord, ou war, parey bann dimoun i sote dan parasit. I koumsa. E mwan, akote mwan, ti annan en zenn fiy osi pe ganny evakye. E akoz sa avyon i sekwe, prezan in atrap mwan for. Prezan i pe plere. Prezan, mon ti telman zenn, mon pa konnen ki mon pou dir li, mon pa konn reaksyon, ou konnen, bann keksoz koumsa. So, mon les li. Apre, suddenly, mon war li, letan avyon pe al poze, i riye. Mon demann li, mon dir, be, akoz ou riye? I dir mwan, be, ou nwar ou latet. Sa letan mon ti annan en gro afro. Me sa afro, i en pe pli gro ki sa ki annan dan sa liv, pa ti'n ganny pennyen pandan en bon pe letan. OK. Prezan i dir mwan, be, ou nwar ou latet, sa afro. Prezan mon get li, i dir mwan, be, i parey en tang. I dir mwan, be, ou seve i parey en tang. Prezan mon dir, be, si mon seve ki parey en tang i fer ou happy, alor mon happy pour ou. Parski taler ou ti pe plere, la ou pe riye. E sa deza i en leksperyans. Ou konpran? I montre ou ki mannyer en keksoz ki ou ti krwar i negativ, me i vin negativ. Wi. Apre sa fiy in debarke, mon'n debarke, mon pa'n vwar li ankor. La prezan mon ti ganny mete dan premye kan refizye. E ki bor zot ti ale? Ki pei? La, non, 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 Cyprus menm la. Cyprus menm, Cyprus menm. So, nou sorti Famagusta, nou la dan en lot landrwa, ki, si mon pa tronpe, mon krwar i ti apel Limassol, a letan. E la, letan nou laba, ki zot fer, zot donn nou en pti brasle, lo sa pti brasle plastik, i annan en nimero ki fodre pa perdi. Prezan sa nimero, i koresponn avek sa nimero latant kot ou ete. Akoz i annan, zot in war dan bann news, bann gran latant United Nations, bann gran latant blan. E dan sa bann latant, i annan apepre en 20 dimoun. Savedir, ou si ou nimero 2, ou pa kapab al dormi dan latant nimero 3. Pour zot, akoz bann letan ti napa computer, ou konpran? Savedir, ou nimero i koresponn ek ou latant. E letan ou pou al manze osi, i annan nimero latant avek ou nimero sa. OK. Me dan sa premye kan, pour konmanse, an realite, mon ti en pti pe vreman dazed, ou kapab dir. Mon pa ti konnen ki mon pou fer, mon ti napa zanmi, personn pa ti pe apel mwan par mon non, parski personn pa ti konn mon non. E tou bann lezot dimoun pe plere, ler dan bomaten, ou leve, ou pa vwar ou neighbor, ou demande ou lili, i dir ou in fini desede. Ou konnen, ti bann leksperyans vreman, vreman terib koumsa. Akoz letan sa bann dimoun ki'n vin dan kan refizye, i annan ki ti'n deza dan bann landrwa kot zot ti pe pas bann martir. So, menm si nou ti dan sa pli bon sitiasyon, i pa ti en bon sitiasyon pour zot. E mwan menm, mwan, fizikman, moralman, mon ti napa ni kontak avek fanmir, ni personn, mon ti napa okenn kontak. E la dan sa kan refizye, ti napa okenn toilet, ti napa okenn toilet, ti bann gran, gran transe de kote. I dir ou bann gran transe laba pour zonm, gran transe laba pour bann madanm. Prezan, si ou anvi fer ou bezwen, ou al devan sa, ou al dan kot sa bann transe i ete, ou squat, e ou fer ou bezwen. E pour mwan, pa ti enposib. So, mon tenir de trwa zour, me apre, ou pa kapab tenir. E letan ou ale, ou asize, en lot Grek i vin obor ou, i dir ou kalimera, kalimera, sa ve dir bonzour. I asize, pour li, i pa nanryen. Li in abitye. I abitye. Me i pran mwan en pti pe letan pour mon kapab abitye avek sa. Apre la, mon en pe oke. Me napa delo pour bennyen. So, nou pa ti bennyen. Latet sa afro ti vin plis tan ankor. Ou konpran? Me pli gro douler, sete kot ou pa pe ganny rekonnet, konmsi personn pa pe dir ou Flavien, zanmen ou tann nonm ou non. Ou ganny kriye par nimero. Ou ganny kriye par nimero. Ou konpran? E sa ti vreman, vreman afekte mwan bokou, ou kapab dir. Mentnan, koman mon ti kapab soutenir mon lekor, konmsi pour mon kapab retourn en pti pe mwan menm? Bon, nou tou, nou konnen Sesel, nou fer lapriyer. Se nou, nou fer lapriyer. E bon, mon ti fer bokou lapriyer, e menm mon ti demann sa msye anler laba, mon dir, me si ou pe ekout mwan, mon dir, me ed mwan, tir mwan dan sa landrwa, e mon promet ou ki si ou tir mwan dan sa landrwa, en zour mon vin profesyonnel, mon pou ed bokou bann zenn. Konpran? E si ou remarke, se sa ki mon fer, mon pe fer depi ler mon'n sorti laba. Mon'n gard mon promes avek sa gran msye. Mon pe ed bann zenn. Me par kont, pour mon kapab ganny rekonnet dan sa kan refizye, sete, i annan en kantite bann pti marmay. Tou lazournen zot pe zwe deor dan labou, zot pa konpran ki pe pase. So ki mon ti fer, mon ti fer en pti laklas pour konmanse avek wit marmay, bann pti zanfan. Mon met zot asize parski napa sez, dan latant, anba latant. E la mon ti rakont zot bann zistwar, bann zistwar ki deryer i annan en moral. Par egzanp, dan sa kan refizye, kanmenm i en kan, me i osi danzere, i annan bann, ou konpran, i annan bann viper, i annan bann dimoun ki ou pa konnen ki zot kapab fer e tou sa. Prezan, mwan avek bann pti zanfan, mon rakont zot zistwar Little Red Riding Hood. Parey mon eksplik zot, apre mon fer bann siny, letan lelou ti manz manman, granmanman, pardon, Little Red Riding Hood, ti vin lo lili, ti kouver li, e prezan, letan Little Red Riding Hood i arive, i dir, "Manman, akoz ou lennen i gran? Akoz ou zorey i gran? Akoz ou ledan i gran?" E letan sa lelou ti dir, "Pour mwan byen manz ou," apre ti taye. So, la prezan mon eksplik sa bann pti marmay, fer atansyon, sa bann gran dimoun, pa les tous zot. Me ki mannyer sa ti fer ou ganny rekonnet konmsi? Ou bor zot. Mentnan, pa zis sa, mon ti rakont zot zistwar Little Red Riding Hood, mon ti rakont zot zistwar Trwa Pti Koson, zistwar David and Goliath. Mentnan, letan bann solda avek bann dimoun dan kan i war mwan pe fer sa. Par egzanp, mon pe dir ou, mon laklas ti annan zis wit, me finalman i vin 50. Prezan la zot ti apel mwan, demann mwan, be ou ki ou ete ou? Kote ou sorti? La konmans fer bann lenformasyon lo mwan, me mentnan, keksoz ki ti bon avek mwan, mon ti koz Angle avek Franse. E trwa kar sa bann dimoun ki dan bann kan refizye pa konn koz ni Angle, ni Franse, e tou sa. So, mon ti vin parey en enterpret pour sa bann solda, bann United Nations, pour sa bann refizye. Me par kont, konman yer mon ti kominik avek bann pti marmay, akoz mon ti deza aprann Grek. So, mon ti relate ek zot an Grek. E zot ti byen kontan. E mentnan, letan sa bann solda, sa bann kolonel ti vwar ki mon pe fer, prezan i ti pran mwan, i ti fer mwan vin anndan dan zot mess pour mwan zwenn zot en pti gin. Me par kont, mon kontinyen refizye, mon pa en solda, zisteman, pour mwan rakont zot ki mon krwar lazournen, konman mon krwar lazournen in pase. Akoz pour zot osi, moralman, letan zot pe regard tou sa bann pti zanfan pe zwe partou deor, si lapli in tonbe, pe zwe dan labou, zot in vwar dan news konman i ete. Akoz letan ou gete Cyprus, i akote Lebanon. Sa ki pe arive Lebanon, Gaza, ti ariv laba. Dan landrwa, a vedir preski menm zafer. So, prezan, bann manman, papa, sa bann zanfan, prezan zot ti le ki mannyer mwan mon kapab ed zot. Prezan mon pa konnen, mon demann zot ki mannyer, ki zot le mon fer. Zot dir mwan, OK, fer bann laklas Angle. Be Angle, zot konn dir zis good morning, zis good afternoon. So, bann solda ti donn mwan en gran ladwaz avek en pe lakre. E la mon ti konmans montre zot en pe bann langaz e tou sa. E tou sa la ti bring, ou kapab dir, sa kominote ansanm, me osi sa management of sa kan an mars, ou konpran? Akoz zot konnen pour dir manrmay i okipe, granmoun i okipe. E la, prezan, mon ti annan en madanm ti travay avek Amnesty International. Prezan i pe dir mwan, i dir mwan, be 16 an, ou annan ou tou sa bann aki. I dir, be si ou dir nou ti ganny en scholarship pour etidye la, be kekfwa ti ava pli bon pour kontinyen ou letid. Be mwan sa bann letan mon pa ti pe mazin okenn nanryen. An realite, mon laklas avek bann gran dimoun ti vin parey sa film Mind Your Language. Akoz tou sa bann dimoun ki mon pe montre zot sa Angle, zot pe sey fer mannyer pour zot kominik avek bann lotorite, bann solda, ki byen. Me selman annan ler i mix, oubyen annan ler zot dir bann parol ki pa devret dir. Pa mwan ki montre zot, me selman lafason ki sorti. Oubyen defwa mon ganny apele, mon ganny dir, be ou'n met sa dan ou leson? Mon dir non. Kekfwa, ou konpran, letan ou regarde, i en pe parey Mind Your Language. Me finalman, zot ti vwar pour dir, be kekfwa dan mwan, i annan keksoz ki devret pouse. Parski, Jules, nou annan nou apepre 2000 dimoun dan sa kan. Lozikman, annan letan mon asize, konmsi ki mwan ki pou ganny pick out parmi tou sa bann dimoun ki la, pour ganny dir, pour dir mon pe ganny evakye pour al Langleter, e letan mon pou ariv Langleter, mon pou ganny mwan en scholarship pour fini fer mon letid. Ziska ozordi, sa i en mister pour mwan, parski ni mon paran pa'n zwe okenn rol ladan. Me ou menm ou dir koze gran non anler, li ki'n entervenir. Wi, egzakteman. Se sa, mon krwar sa msye anler ki'n entervenir, parski ni gouvernman Sesel sa letan pa ti konnen. Msye Joubert, koman ti ete petet, ki bann moman, an bref, serten moman pli difisil, letan ki ou ti en refizye dan sa kan refizye anba UNHCR? Bon, moman pli difisil, se annan ler letan napa manze, napa, akoz ou bezwen met laliny pour ou ganny manze. Me annan ler kekfwa letan ou ariv kot ou'n arive, manze in fini. Me si sa manze in fini la, nek demen ki ou pou gannyen. Me letan ou vir ou ledo, ou regard sa laliny ki deryer ou, i annan bann vyeyar, i annan bann pti marmay, i annan tou sa bann dimoun. So, ki ou fer? Ou al manze, oubyen ou donn zot? So, annan ler i arive, 3 zour, 4 zour, mon pe donn mon bann manze. Ou konpran? So, mon sey fer mannyer pour mon kapab at least ganny en pti keksoz pour breakfast de bomaten, oubyen en pti keksoz dan lunch, oubyen dan 3 zour, 4 zour, mon pe fer sa, mon pe donn mon bann manze. Prezan, mon pwa ti desann en kantite. Eski annan moman kot ou ti perdi lespwar? Mon konpran ki ou pe rakont mwan, mon enteraksyon dan en kan refizye Burundi, e en kan refizye 90 000 dimoun. Vwala. En madanm ti rakont mwan, i annan trwa zanfan, ki mannyer zot rasyon manze ti'n fini. E lefe ki zanfan ankor tipti, ti bezwen koup blanket par pti bout e bwi pour donn son zanfan, zis pour gonfle lestoman, pour gard keksoz lestoman. So, ki petet sa moman ki'n mark ou plis, apard ki sa issue manze? Eski annan en moman ki'n vreman mark ou ziska prezan, ki petet in sanz ou perspektiv lo lavi? Wi, sa se toultan mon mazin lo la. Ou konnen, letan mon ti kolez, mon ti aprann, akoz dan kolez ou bezwen fer sport. Wi. E mwan mon ti toultan tipti, meg. Zanmen mon'n deza ganny bully dan mon lavi mwan. Zanmen. Ni Sesel, ni partou mon'n ale. Me selman, i ti en promes ki mon ti fer avek mon lekor, ki personn pa pou bully mwan. Alor mon ti aprann karate. E letan mon ti aprann karate dan kolez, mon ti vwar pour dir mon ti devlop vit. Menm mon bann koleg, mon kapab dir, mon ti devlop vit. Me letan mon ti dan kan refizye, ti annan en zour ki, ou konnen, ou anvi sove, ou anvi ale, ou pa konnen kote ou pou ale. E mon ti'n mars dan kwen, ziska dan bout, parmi bann olive trees. E la mon ti tann en kriye osekour. En zenn fiy, en lavwa en zenn fiy pe kriye osekour. E letan mon regarde, mon vwar en gro zonm barbi, gro zonm, Jules. Wi. I ti en Armenyen. E li, i ti pe al takin sa fiy, parey mwan ki sa fiy, kekfwa i osi ti'n al en pti pe deor, mon pa konnen ki son rezon, me selman, mon pa konnen ziska ozordi. E sa msye ti pe takin sa fiy. E prezan, mwan, letan mon vini, ou konnen Sesel nou fer, "Oy!" Mon vini, mon fer, "Oy!" Me letan mon get sa msye, i vin parey en katapiler devan mwan, mon dir, "Be la ki mon pou fer?" Be mon pa tay li, mon tipti, li telman gran. Toultan mon mazin, ou konnen, tou kou mon mazin mon bann profeser mwan, en. Ou ti'n fini konmans fer karate la? Wi, byensir, dan kolez, dan kolez, ya. E dan kolez, mon ti annan en profeser karate, i ti en Zapone. E sa karate ki mon ti pe fer la, sa stil, i apel Kempo. E sa profeser toultan i dir mwan, i apel mwan Flavios, i dir mwan pa zanmen servi ni ou lanmen avek en gran dimoun, parski ou pa pou zanmen reach. I annan en kalite, en side kick, i parey en roundhouse kick, zot apel sa Moroshi Geri. I dir mwan toultan servi sa akoz ou lipye gos, akoz mwan mon drwate, ou lipye gos i ater, e ou lipye drwat i monte, i vin parey en Y ki ouver. I dir, fer sir ou servi en fwa, i efikas. Si pa efikas, taye. E letan sa msye i vin lo mwan, mon mazin sa, e vre, Jules, mon servi sa, e in marse. I pa vedir ki sa msye in ganny okenn keksoz, zis in tap li, in tonbe. Mon kriy sa fiy, mon trap son lanmen, e la nou konmans taye. Mon dir, sa msye laba anler, ed mwan dezyenm fwa. E la, letan sa fiy in al rakont son paran, son paran mentnan ti anmenn mwan dan zot latant, may mwan, ser mwan, dir mwan zot kontan mwan. Jules, me sa mo, mon kontan ou, par en paran ki pe may ou, ki ou pa'n tande, ou pa'n zanmen gannyen pandan tou sa bann letan ki ou'n la. E sa i mark mwan bokou, pour dir sa pti mo, sa pti tandres parantel i tre enportan. Me par kont, sa msye Armenyen apre ti ganny arete. Me la, zis mon pe fer sorti pour dir sa pti Me sa vedir, i annan de keksoz la ki mon kapab enterprete. Premyerman, i montre ou ki mannyer ou kapab sov en lot dimoun atraver en skill ki ou'n aprann. E dezyenmman, konfidans ki ou pa'n per pour aplik sa ki ou'n aprann. Mon dernyen kestyon, sa pou de koz avek ou en pe plis letan. Mon dernyen kestyon i lo ou liv. Sa liv sorti an 2019, ou katriyenm liv. E ler mon'n lir ou liv yer swar, paz 165 in tous mwan bokou. Ler ou koz lo ki mannyer ou ser, apre ki'n ed ou pour settle down, konmsi ou ti'n ganny largiman e ou ti bezwen kit son lakaz. Ou le koz en pti pe avek mwan lo la? Non, an realite, vre letan, ou konnen nou Seselwa, nou Sesel, ou kapab reste kot manmi, kot dadi, ziska 60 an si ou le. Be akoz ou'n met sa, i telman personnel, akoz ou'n met li dan ou liv? Wi, mon bezwen met ladan, non, non, mon bezwen met ladan pour montre, akoz sa liv, parey mon dir ou, mon'n ekri bokou pour bann zenn. OK. OK? Bokou pour bann zenn. Pour montre zot, pour dir, isi, ki mannyer nou lucky. Me mwan, letan mon ti ariv Langleter, e mon ser pa ti pe fer mwan ditor, okontrer ti pe fer mwan en dibyen. Letan mon ti'n fini reste kot li, i ti'n fini rod en apartman pour mwan, mon ti annan 17 an. I ti dir mwan, Flavien, isi, byensir, Langleter, letan ou pe al kolez, ou bezwen debrouy ou. Alor, mon'n rod en pti apartman pour ou, en pti bedsitter, en pti apartman, bedsitter, e ou ava al kolez, ou a pey ou bedsitter, ou a pey, ou a ganny ou stipend, ou a aste ou manze, ou a fer ou manze. Sa sitiasyon kot Sesel, kot nou reste kot manmi, kot dadi, pran kar ek nou, in fini. I ti pe donn ou sa lendepandans. E donn mwan sa lendepandans. An realite, pa ti en ditor, i ti en dibyen. OK. Prezan mwan sa letan, mon ti santi mwan konmsi en ditor, parski mon ti dir zot, konmsi mon ser. Me i ti pe montre mwan lavi, an realite. Savedir, depi laz 17 an, mon'n toultan reste mwan tousel, travay, peye, al lekol, e se en keksoz ki ti tre enportan, letan mon ti pe lekol, mon ti annan trwa job Langleter. E menm mon ser, letan i ti vwar mwan, lafason ki mon ti sanze, annan ler, i ti dir ek mwan, me Flavien, me sa bann larzan, kot i sorti? Pa dir mwan ou stipend ogmante. Akoz sa bann larzan ki mon ti gannyen avek mon bann ti travay part-time, mon ti travay dan en stasyon petrol, sa bann letan ou vann petrol, parey isi menm. Mon ti travay dan en restoran, dan aswar, mon ti al lav bann lasyet, sa bann letan ti napa bann gran washing machine, sa bann letan ti annan bann pti masin e tou sa. Apre letan mon fini, mon travay dan bann diskotek, bann anmas ver. E dan diskotek letan ou anmas ver, dan aswar, akoz dan lasemenn diskotek ti ferm 11 er edmi, sa letan, en. Pour etidyan ti bon. Me nou, nou fini dan minwi edmi, parski letan ou anmas ver ki reste, zot met switch on all the lights. E Jules, la dan sa diskotek, ou anmas larzan, ou anmas brike, ou anmas sennon, ou anmas tou sort kalite keksoz. Byensir, bann bijou nou rann, me bann pti larzan ki'n tonbe pour nou. E la ki mon ser, anfen, mon sorti al viv mon tousel, se en gran led pour mwan kapab viv endepandan. Msye Flavien Joubert, mersi bokou pour partaz avek nou ou zistwar, retire dan ou liv Refugee, A Seychellois Boy's Story, sorti an 2019, ki byensir i annan dan bann bookshop dan lo Mahé. Msye Joubert, finalman, sa liv ki, parey mon'n dir, mon'n lir, mon war li tre enteresan, i tre, parfwa, i annan serten moman en pti pe sagrinan, me osi bokou leson pour aprann. Eski i annan okenn kolaborasyon petet ki bann etidyan, konparezon, kapab gannyen, bann ki pa neseserman kapab afford pour aste en kopi? Bon, mon'n fer Minister Ledikasyon kado 100 kopi pour zot met dan bann libraries dan tou bann lekol isi Sesel. E mon ti fer en gran prezantasyon Plaisance, mon krwar ti lo medya. Me mon pa konnen si zot pe servi, e sa liv ti pou bon pour bann careers guidance counsellors. OK. Akoz i annan bann bokou bann keksoz ki ou kapab swiv ladan, spesyalman pour bann zenn. Akoz sa dernyen kat paz, i annan bokou, ou kapab dir, bann rekomandasyon pour bann zenn swiv. OK. Mersi pour sa moman. Mersi. E vwala, topik konversasyon, medam e mesye, ozordi.